tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie oleme teie saatejuhid Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis püüame me siis kõrva taha panna mõtteid, harjumusi, mida rakendada oma elus paremate tulemuste saavutamiseks. Kairi, kas sa tunned? Jep, mis see on? See energia. On, see on energia. See on energia. Ja terve tänane saade on seda no pungil täis, sest et meil on täna saates külas MyFitness Rävala juhataja. Muusikali näitleja. Üliõpilane. Ja tütarlaps, kes on lihtsalt siuke nunnu energia ja rõõmupall. Pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi. Tere tulemast saatesse Jane Jamie Vabilo! Sportland, Be First podcast. Ma pidi saatma raha ühest kontolt teised kütust võtta Põltsamaal, jah? Aga ma ei saanud teha seda. Ja siis ma olin Põltsama tanklast niimoodi. Siia ma jään. Ja sa näed kõike, mis toimub. Siis läheb hästi. Lava närv peab olema. Mult võeti vundament ära ja ma hakkasin töinama. Ma olin mingi minu karakter on läinud. Sportland, Be First podcast. Super. Algus tõutab juba nii palju jaads. No tere tulemast. Tagasi. Ja absoluutselt. Uuele ringile. Mina olen ka seekord siin. Juhu. Nii tore, et te otsustasid uuesti teha. Ma arvan, et universum oligi lihtsalt mingi somebody is missing. I'm just gonna, ma lihtsalt hakkan nagu midagi tegema, et Kairi saaks ikkagi ka olla osa. No, ma mõtlen, et kas ma peaks rääkima, et mis, millest ma praegu räägin. Ei, no muidugi ikka. Paljud inimesed. Tausta infot ka natukene. Ei, no tegelikult Janet käis meil ühe korra juba külas, siis tegin mina üksi intervjuud, Kairit ei olnud, ja siis meil lihtsalt läks poole pealt elekter ära. Nii et ikka juhtub sellist asju ka, et see on see Instagram versus real life, et mida inimesed näevad ka, et oh, kogu aeg salvestavad ja kogu aeg on äge ja kõik nagu on amazing, no ei ole alati amazing. Samaski kolme aasta jooksul esimest korda läks elekter ära. Ilmselgelt on see minuga nagu. Ma siuke bad luck Brian rates nagu. Et rääkides bad luck Brianist, ruttu kiire lugu teile nagu. Sõitsin ja Tartus Tallinnasse ja ma ei tea, kuidas teile eile oli oma pangaga ja mingisuguste ülekannetega, aga SEB ei töötanud lihtsalt. Ülekanded ei töötanud. Ma pidin saatma raha ühest kontolt teised kütust võtta Põltsamaal, jah? Aga ma ei saanud teha seda. Ja siis ma olin Põltsama tanklast niimoodi. Siia ma jään. Aga sa jään, sa siia ma jään. Ja siis lõpuks üks vahva inimene aitus mind välja. Aga lihtsalt ma olingi 45 vintse niimoodi. Otsisid korterid juba sinna? Otsisin korterid, vaatasin Põltsama korterid müüa. Tõesti. Aga poleks saad osta, sest et SEB oli mingi ei. Not gonna do that. Ja oli tõesti eile, ma proovisin ka mingit makse maksta ei saanud, sest SEB oli autos. Kahju, et arveid maksta ei saa. Ei no arveid ikka võib maksta, aga maks. Neid peab maksma. No nii. Te olete selle ringi juba läbi teinud ja tulistame lihtsalt täiega või? Tulistame. Esimeste mäng. Just. Me alustame lauset, siin on lõpetad. Jaa, õigus jah. Nii valmis. Esimene muusikal. Muusikal suve lõõm Eesti noorte muusikaliteatris. Pidin mängima massi, oli mul üks lause, peaasa täitja... Oota, keda? Lihtsalt massi, nagu keegi sealt massist. Täpsustan. Jah, just. Ja siis tuli välja, et üks peaasa täitjatest jäi angiini ja õppisin kolme päevaga rolli ära ja tegin õppis ühte peaasa täitjat. Oota, see oli nüüd küll flying high, selles mõttes, et... Yes! From rags to riches. Exactly. Ja siis õppisingi, lukustasin end koori klassi kolmeks päevaks põhimõtteliselt, no. Ja õppisin rolli ära. Ja sealt algas see lend seal teatris. Aga mis sa tegid selleks, et sind sealt massist valiti? Tead, ma ei, võibolla on see, et ma olen paratamatult natukene võibolla sünke entukas. Et ma lihtsalt tegin seda massi just kui hästi ja siis sealt ma jäin nagu lavastajale. Jäin, et oh Janet, ma arvan, et õpiks selle kiiresti ära. Ja siis see otsus käis nii kiiresti, et see oligi siuke nii Janet, mina vaja sinuga rääkida, nüüd on siuke lugu, sa õpid ära. Ja nii salgas. Mängisin karakterit Julia, kes oli ühe tantsulaagri nagu õpetaja, siuke boss. Kas hetkeks oli tunne ka, et äkki on liiga suur amps, et äkki sellele peaks ei ütlema? Kindlasti, jaa, sest see tegelikult see kogus oli metsik, mis ma pidin tegelikult ära õppima, aga see oli väga lae. Aga läks miskit sassi ka või? Jaa! See oli
väga palju läks sassi, väga-väga palju. Aga see kõik on sellised sassiminekud, kõik nagu, mis on laval juhtunud, on sellised, et kas sa mängid välja või sa, või nagu publik ei saagi aru, et ainult nagu sinu trupp saab aru, et you messed up. Aga samas sa mängid selle välja, teed selle nagu omaks. Et, on sul meeles ka mõni sõike asi, mis juhtus tol hetkel? See oli 8 aastat tagasi, Kairi. Ei, no ma ei tea, vaata, kui pädev sumelu on. Väga pädev. Ei, tegelikult on see, et ma arvan, et kõige suurem sassiminek Juliet mängides oli ikkagi see, et see oli üks esimese kordi, kus ma pidin nagu kandma nagu meeletult kõrguses kontsi. Et seal nagu kontsaga lava vahele jääda või siis kukkuda nagu laval kontsad jalas oli nagu noh, sõike everyday thing nagu natukene. Aga sa mängid jälle välja, teed mingi nalja sinna karakterina või midagi sellist. Et ma arvan, et selline... Et see, ma ei mäleta, vana ma olin, aga ma arvan umbes 17 olin ja ma tõesti ei olnud nagu neid kontsiga annud mitte kunagi, miks ma oleks pidanud vaata. Siis paid juulil olla siuksed 15 senti siuksed asjad ja siis nendega tekis selle põnevad olukordi. Aga noh. No aga viimases muusikalis, kuidas nüüd oli? Palju seal pange läks? Tegime just High School Musicali, Eesti Noorte muusikateatriga ja... Seal ma mängisin, kes on näinud seda muusikali, siis Sharpaid, ehk siis beebendus põhimõtteliselt. Ja kõige eredam viga, kus ma olin laval tegin, ma kardan, et ma ei mängin seda välja. Ma arvan, keegi publikus sai aru, et see oli nagu messed up. Oli see, et just on olnud stseen, kus me loeme nagu aastavahetuse, need 10, 9, 8, head uut aastat. Ehk siis kõigil koolinoortel on olnud nagu talve vaheaeg, on ju. Ja need veel räägivad seal, et me suusatasime ja mäe suski, on ju. Ja siis tuleb Sharpay ja küsib Troy käest, Troy, kuidas sul suve vaheaeg läks? Ja saad sulle mõni laval mingi, ei ole võimalik lihtsalt. Ja näed, see on nii rookie mistake, ütle lihtsalt vahaaeg. Ei, suve vahaaeg. Aga ma ei tea nagu noh, Joy, äkki ta mängis Patrick Vint, või laval korraks niimoodi. Kaila. Et aga just on räägitud sellest, et suusk ja aastavahetus on ju. Ja see on ka suurgus oli nagu, et 10, 9, kõik bännerid, kõik wuhuu. Ja siis Janet Sharpay on tulema, kuidas sul suve vahe läks? Kuidas sa seda proovisid välja mängida? Või mis seda nagu... ma ei mängid, ma läksin edasi lihtsalt. Okay. Mis ma hakkan seletama seal või? Et oi, tõesti. Sorry, valesti läks. Ja ma mõtlesin, et Troy oli Carlis, talve vahe. Talve vahe. Isenesest ta oleks võinud seda teha ja ma oleksime saanud võibolla naerda või midagi, aga ma arvan, et see oleks võibolla viinud tähelepanu sinna, et ma tegelikult näitlejana messed up. Et võibolla oli hea minna lihtsalt otsa edasi. Nagu. Uh-huh. Ma küsisin sinna impronami juurest peale, et miks sa mulle ei helistanud ja ma kohe püüdsin nagu... Noh, tähelepanu mujale. Jaa, ruttu kuhu mujale. Jaa. Aga neid tuleb, neid sõna, neid sellised kõlksaktusi, mis ei ole põhjendatud, ikkagi tuleb nagu laval. Midagi teha ole, lihtsalt pead oma improvisatsiooni nagu oskuse nagu käima panema ja minema edasi lihtsalt. Jah, things happen. No see on väga hea uskus ka igapäeva eluks, eks ole? On, jaa. Et see on, tuleb igapäevaselt täpselt samamoodi, töös ka ja igal pool. No nii, aga mina väga tahaks, kuna sa oled hästi energiline ja mulle tundub, et ikkagi selline inimene, kes suudab mõelda ka negatiivsed asjad positiivseks, ja. Siis mis oli esimene kord, kui sa tundsid väga suurt kurbust? Kurbust, ja ilus emotsioon on see tegelikult. Mulle meeldib kurb olla, kui ma teiega täiesti aus olen, sest see on hästi see on põhendatud emotsioon ja ma arvan, et väga suur kurbus sellepärast, et ma tundsin, et ma ei ole piisav või ma ei ole andekas või ma ei ole väärt, oli lihtsalt see, kui ma proovisin saada Viljandisse näitle erialale ja Janet Vavilov, nagu me rääkisime, Bad Luck Brian, right? Ma unusin ennast saisis kirja panna sinna katsetele, mis tähendas seda, et ma läksin Viljandisse kohale autotäis sõpradega, kellest üks sai sisse ka. Läksime kohale, kõik olime seal suures saalis, meid vaatasid komisjon, meid vaatasid need tudengid, kes juba olid koolis ja siis öeldi mu nimi valjult välja, tõusin püsti ja öeldi mulle, et ja sinuga tee juba siin lõpeb, võid koju minna. Ma ei saanud midagi neile näidata. Siis oli mul küll tollel hetkel nagu see olukord et, või see mõte, et ma ei proovinud midagi, mitte kunagi.
kuidagi sihuke, sa ei unusta, et sai siis ennast kirja panna süsteemis ja sa ei saa isegi mitte proovida. Ja see ei ole nagu see, et oo, Viljandi ei lastud mul proovida nagu, nad ei saanud teha midagi. Aga siis oli mul, sellest ma saastusin ikkagi nagu ma arvan kuid, et see oli nagu väga suur krah. Aga mis see mõttemuster sul sees oli, et mis seda kurbus tekitas, kas see oli kuidagi see, et olid enda peale pahane või sa olid maailma peale pahane? Või? Pigem olin vist isegi maailma peale pahane, sest oleks nagu olnud see, et ma ei tea, et umbes, et ma ei liiga viimasel hetkel, kas ei, kus ma ütlen, jäin hiljaks sellega või oleks on see, et aga ma lihtsalt, ma inimlikult, ma enda arust tegin ära. Ja ma mäletan veel, sai siis panin veel registreerisin isiku kood logi sisse, mis iganes. Ma enda arust, for the love of God, päriselt ma arvasin, et mul on tehtud nagu. Ja ma lihtsalt ei saanud aru sellest, et miks ei tunne näiteks see maili selle peale, et kuule, et sinu registreerimine ei läinud lõpule või kuskilt, et kuule, ära isegi tule kohale nagu. Pole mõtet, midagi sellist, et ma arvasin, et ma tegin kõik, mis pidin tegema ja lihtsalt läks nii nagu võibolla mineha pidi. Nüüd ma mõtlen jah selle peale, et tegelikult everything happens for a reason, absolutely everything, kõik juhtub millegi pärast. Ja see oli kindlasti vajalik või põhjendatud nagu universumi poolt, et miks ma sinna ei saanud. Aga tol hetkel oli küll see, et ma ei proovi midagi enam. Ma ei katseta, ma kardan, ma ei julge. Ma ei jaksa nagu. See oli küll nagu, ma mäletan siukest nagu. Mm-hmm. Aga kas see oli siis esimene ja selle peal oli kohe nii intensiivne reaktsioon või oli sul eelnevalt ka olnud olukordi, kus oligi? Ma olin just Superstaari saatest ka välja kukkunud. Ja ma räägin välja kukkunud, nagu ma oleks kuski stuudiovoorus või top kolmes olnud, aga ma ei saanud edasi sealt teatrivoorust ei saanud edasi. Ja siis oli juba see krah oli nagu minu ajaks ees. Ja siis tuli Viljandi on ju. Ja ma mõtlesin, et okei. Super, mida veel, et natuke selline, aga jällegist, everything happens for a reason. Kas sa täna tead seda põhjust? Jaa, ma tean seda, et kui ma oleksin saanud Viljandisse sisse, siis ma ei oleks saanud teha muusikali rolle, mis seal vahepeal olid. Seal hulgas muusikal Libahunt, meie originaal muusikal Sofia, ei oleks saanud vastavaid nagu... Neid kogemusi, neid, et ma olen armastanud igad karakterid, mida ma olen mänginud ja ma ei oleks saanud teha neid. Et mind ja muusikali väga ei kisu nagu laiali. Huvitav, kas sa sporti teeks ka või nagu trennihunt oleks ka nii suur, kui sa oleksid Viljandisele? Noh, ma ei oleks Viljandis on ka My Fitness. Jaa, aga ma ei oleks kindlasti hetkel spordiklubi juhataja, on ju. Ma ei oleks bodybombi treener, ma ei oleks... Kindlasti mitte jõusali inimene, ma arvan. Ma arvan, mitte. Ma arvan, et mu fookus oleks hoopis kuskil mujal ja ma ei tea, kuidas ma tunneks ennast seal. Aga praegu läks hästi. Selles mõttes, et ma olen aru saanud, miks see nii läks. Aga tol hetkel see kukkum oli väga kõrgelt ja väga valusalt. Võt. Esimene kord, kus ma olin ikka devastated, oli see. No ma isegi oskasid kuidagi sujuvalt üle minna, sest see järgmine küsimus on lihtsalt nii lampi ja nagu teises teemast. Tulista. Ma lihtsalt tulistan. Esimene kets. Aga võibolla see oli väga rõõmus olukord, et me saame selle tõmmata nagu positiivse joone peale. Esimeseks ketsiks mina ikkagi loen enda tädi pärandatud konverse, mis ta andis mulle juba lagunenult ja ma kantsin rõõmuga need 6 aastat veel. Ja just... Me tegime midagi MyFitnessi rahvaga, käisime tantsupeol ja seal ma tantsisin need konversid ikka ära ja siis ma tegin enda jaoks pidulikult seremoonia, kus ma viskasin nad ära midagi enam, kui tald lahti on, siis sa ei tee ju midagi, et mina nimetan neid oma esimesteks ja nad nägid ikka siukset välja nagu 90-tel vaata, nagu oli nagu populaarne kanda, et nagu they were muddy, nad olid lines, aga ma ei saanud lahti lasta neist. Aga on see üksike brand, mis kannab välja ennast isegi, kui ta on madi ja räsitud. Ta peabki olema varust just, jah. Ma arvan, et see on see. Ma arvan, et jah, Converse, ma arvan. Aga mul on juba kannud ühed New Balanced, mis on juba siuks, et ma vaatan, oi kollo. Ma peaks su nii ära viskama, ma ei saa. Miks? Ei, süda ei luba, nii mugavad on. Ei taha.
et jätan ikka alles veel. Sa ikka tead, kust nagu New Balance juurde saab, jah? Jaa. On siuke pood nagu sportlans. On jah, on jah. Ei tea, mis omme on või? Küsigi mu käest, mis omme on. Mis omme on? Palgapäev. Seega, I'm on my way nagu. Kui palju sa üldse mõtled sellise taas, või noh, mitte taaskasutamise peale, aga tarbides selle peale, et okei, ma kannangi lõpuni ära, see nii kui on kole ja augud sees, või siis pigem on see, et lahe pluus, võtan need. Esimene variant, kindlasti. Aha. Et mul on mul on nagu sammutuna näinud aastaga hästi minimaalseks, nagu minimalistlikuks eluks. Ehk siis ma ei talu seda, kui mul on väga palju asju. See clutter, mul ei meeldi nagu see, et sul on nagu meeletult kogus nagu riideid valida, sa ei suuda valida, sest et kõik on, ma ei tea, kas slightly nagu samasugused või noh. Et ma püüan hoida endal ikkagi, et sul on kolm valge pluusi, sul on kolm musta pluusi erineva stiiliga ja siis teksad mõned paarid, et ma püüan nagu niimoodi hoida enda nagu riidekappi. Ja jalatsitega on nagu ma rääksin, ikka lõpuni väljana. Aga nagu tuleb ettega vaata neid, et eriti nüüd peale, sest ma olen täiesti austajaga, eriti peale seda Sportlandi kampaaniat, kus mul oli võimalus olla New Balance saadik. Mul nagu, ma tunnen, et kui ma nagu luban endale nagu paar New Balanceid, siis nagu see on mingi põhjuse pärast, et ma ei lähe nagu niisama shoppama, vaid ma alati premeerin ennast nagu. Et noh, ma ei tea, tegin näiteks õppeaast ülikoolis ära, vaatasin, tegin selle õisi lahti, vaatasin, keskmine inne on see, super, see aine tuli välja, mis tähendab seda, et õppeaine on tehtud või see õppeaast on tehtud ja ma läksin poodi ja ossin talle ühe asja. Et see on see, et ma olen shoppama ja I'm gonna go insane. Vaid see, et midagi, mis ma tean, et päriselt, kas ma olen seda jälginud pool aastat seda riietuseset või seda jalatsipaari või on see, et this calls me. Et ma püüan hästi minimalistlikult. Aga siin kohal peab mainima, et mul on neli õde. Et meie vaheline see tegelikult see riiete jagamine on ka nii metsik, et vahepeal, kui ma ütlen, et ma elan minimalistlikult ja siis tuleb sõbranna külla ja ütleb, et sul on nii palju riideid, sul on siis mingi, just eidati kaks kotitäid mu õelt. Ma ei saa midagi teha ju. Noh, et ongi see, et see oma vaheline jagamine on hästi, hästi nagu kift õdede vahel. Et jah, ma püüan hästi väikselt elada. Aga jaga meile nüüd oma esimese soolo reisi siis lugu. Yeah, soolo reisimine. Oh, I'm getting excited. Esimene päris soolo reis tegelikult, kus mind ei ootanud ees ka mitte keegi. Mis tähendas seda, et ma läksin lennuki peale ja läksin reisile ilma, et ma oleksin kellegi juures. Oli Budapesti. Ja väga murdunud südamega. Ehk siis ma läksin sinna ja ma teadsin, et see nädal on mulle väga vajalik. Ja ma ütlesin endale, et Janet, teeme nüüd niimoodi, et sa tuled siia või sa lähed sinna Budapesti nagu sa oled, aga püüasid lahkuda mitte nii nagu sa oled. Püüasid lahkuda natuke tervemalt. Ja it worked. Toimis väga hästi. Mis sa tegid selleks, et ta toimiks? Või mis see protsess oli? Ma olin üksinda. Ja mulle väga meeldib olla üksinda. Ja mulle väga meeldib olla oma mõtetega ja oma parim sõber tol hetkel oma enda reisisell, on ju. Et sa paratamatult, kui sa üksinda terve aeg, nädal aega, või ma isegi olin vist 10 päeva, siis sa paratamatult jõuad enda mõttemustritega nagu nii sügavale juurde, et sa hakkad nagu aru saama, mis see juur on üleüldse. Ma võin öelda, et oli nagu murdunud süda, aga mis see täpsemalt tekitas, kas see murdunud süda on sellepärast, et sulle meeldis päriselt see inimene või kas see nagu sellepärast, et sa oled kurb või sellepärast, et sa lõid endale mingisuguse illusiooni, mis nüüd siis murti. Noh, saad aru, mis sa mõtlen, on ju. Et mis tegelikult see juureks on. Ja siis hakkad seda nagu, aha, okei, see on juur, olgu. Ja sa hakkad sealt nagu minema. Ja sa saad aru, milleks see võibolla vajalik oli. Ja ma ütlen seda, et ma tulin tagasi ja ma olin nagu valmis. I'm fixed. Vaid sellest, et ma sain nii palju mõelda. Kui sa oskad olla enda mõtetega niimoodi, et sa ei lähe lolliks või hulluks, sa oled päris kaugele jõudnud. Sa oled nagu päris tugev inimene selles mõttes. Ja see Budapesti reis muutis väga palju. Et see nagu, ma jõudsin juureni, ütleme niimoodi. Et selles mõttes, et see oli life changing, definitely. Miks just Budapest?
Nagu huvitav valik. Ma elasin seal kuu aega, super. See kõlab nagu... Ma, ühe projekti raames ma olin Budapestis ligi kuu aega aastal 2020. Ja see on uskumatu koht. Mulle nii meeldib see linn. Ja ma käisin natukene nagu kaugemal ka rongiga, seiklesin ringi. Aga kui kellelgi on võimalus minna Budapesti, palun käige ära. See on nii gift linn, et lihtsalt... Seal on nii palju avastada ja kui sa juba saad aru, kui sa juba võibolla kohtud mõne nagu kohalikuga, siis nad on ise ka sellest kohast nii sillas. Ja see, kui palju avastamist seal on ja ma käisin näiteks, kui ma olingi seal nädal aega seal Budapestis üksinda, ma käisin pühapäeva hommikul kirikus nimega Hillsong ja ma tutusin seal noortega ja juba oli, seal noored olid niimoodi, et oli umbes 30 noort ja ainult kaks neist olid kohalikud. Eks ülejäänud kõik oli kuskilt maailmast tulnud kohale, kas siis ka soolotripina, kas siis ka korraks mingi semestri jaoks ülikooli, aga nad kõik olid seal just kui teises kodus. Siis me rääkisime ka sest, et see nii huvitav tunne, see nii seikle ja hinge nagu tunne, kui sa lähed riiki ja sa tunned ennast koheselt nagu kodus. See on väga, väga suur oskus, et see koha on, et nii kergelt ja nii mõnusalt, et sa lähed, ma arvan, et kui ma läheksin homme näiteks Austriasse või täpsemalt siis näiteks Viini, ma arvan, ma oleks juba mingi, ma olen kodus, I'm home. Sellepärast, et see kohanemine on nii kerge ja nii sujuv ja mulle meeldivad seiklused ja see, et sa vähepeal ei tea, nagu, mis rongi peale minna. Nagu. Mulle ei meeldi nagu, mugavust soon, sa ajab mind nagu ärevusse. Mulle meeldivad nagu see, et sa ei tea vahepeal. Ja see Budapestis olemine oligi selline, et see oli see 10 noort, 20 kohaliku ja juba ärme väe saime kõik kokku. Kohalikud näitsid meile parimaid palasid seal Budapestis, mida võib-olla turistina googeldades sai leia. Ja see nemad, need 10 noort olid, on nagu, olid ka suur nagu tala kuidagi seal olemisega. Nagu. Kuigi me veetsime aega vist 3 päeva, siis ma pidin tagasi juba tulema. Aga. Et just see, et noored tulevad kokku ühte riiki ja ühte kohta ja kõik tunnevad ennast nagu... It's okay. I know that I'm not home. Ehk siis nagu sa ei ole nagu oma kodumaal, on ju. Aga sa tunned ennast kodus. Seiklehing. Nii mõnus. No mina olen ka seiklehing. Ma Budapesti ei ole veel jõudnud. Mm. Teine koht, kuhu ma ei ole jõudnud, on My Fitness. Oh, tule rävalasse. See on ka üks, see on nagu backupiku maja. Nagu. You're gonna have some fun there. Ma käin seal ainult filmimas. Aga räägi mulle, mis on esimene tunne, kui sina astud hommikul My Fitness juksest sisse. Mul on... Mul on hästi erinevad tunded, et noh, see on paratamatus, see on ikkagi töökoht on ju, et noh, et seal on sul kohustused, seal on sul, sa teed seal õnnestumisi, ebaõnnestumisi, aga number üks asi on see, et iga kord, kui ma lähen nagu Rävala trepist üles, kes on käinud Rävalas, te teate, mis trepp see on nagu. See on see, kes jõuad üles, sest juba kops on koos. Ja sa saad aru, et sa pead ikka kauem olema seal jõusaalis. Ja põhimõtteliselt äkki nagu võitsiteks kardiot ka või midagi. Aga mul on selline tiim, et iga administraator, kes mul nagu tööl on niimoodi, et ma tulen trepist üles ja tüübid on lihtsalt niimoodi. Aga ma olen niimoodi, et ma tulen vaatse talt ja ta on lihtsalt mingi, Tšau. Et noh, et ja siis sa vaatad neid ja mõtled, et sellepärast ma teen seda. Et noh, kui sa tormus mõtlen, et sellepärast ma juhin seda klubi, et luua lihtsalt head keskkonda, kus olla. Luua seda mõtet, et iga inimene on oodatud ja luua seda mõtet, et siin on hea ja mugav olla ja turvaline olla. Et kõik see, mis... Kõik see administratiivne pool, ehk siis mingi dokumentatsioon ja asjad, see kõik on väga-väga oluline ja ma teen seda nagu rõõmuga, aga lihtsalt minu põhipoint seal Rävalas on alati see, et ma tahan luua keskkonda, kus on hea tulla, kus on hea olla, kus on hea nagu ära ka minna. Noh, et sa oled nagu endorfiine täis, sa oled rõõmu täis, sa oled trenni ära teinud ja sa näed, et kuidas inimene muutub, et tuleb trenni, ta on väsinud, ta läheb ära ja ta on lihtsalt a new person. Et tegelikult esimene mõte, mis mul Rävalasse minnes on, tekib siis, kui ma näen oma administraatorit, mul tuleb meelde, et sellepärast ma teen seda. Ja, et gift koht on. Tulge. Minge ja. Ja, minge, tulge. Aga meile me praegu edasi meie viimase esimeste mängu küsimuseni ja selleks on esimene laul, mida sa laulsid.
Sandra. Janet. Kas sa mäletad seda küsimust? Eelmine kord, jah. Go for it. Olin mina umbes 4-aastane. Ja mina 4-aastane ajab sõnu sassi või ütleb sõnu valesti, jah? Ja Sandra enne kütles mulle, et see on minu saade ja ma võin ühe roppusõna öelda, so I'm gonna do it, okay? Mm-hmm. Aga lihtsalt oli jõulud, Janet oli sükki nunnu. Ja siis ma ei oskanud sõna müts öelda. Ja siis ma laulsin jõuluvanale. Viis on nüüd siis ära küsimis, täpselt see laul oli, aga lihtsalt oli egin. Väljas sajab lund, mina panen putsi pähe. Jõuluvana on mingi super. Aitäh sulle sellest, et sa lihtsalt, isa räägib mulle sellest iga kord, kui me kohtume, räägib, et no mäletad seda, no ei mäleta, no selles mõttes ma nagu mäletan, aga see on meie legendaarne lugu meie perekonnas, kuidas lihtsalt väike 4-aastane aata lihtsalt mingi here's a song, I'm gonna sing it for myself. You. Yes, and I'm gonna be amazing at it. Just nagu lihtsalt ongi. See on, oli natukene piinlik. Aga samas, kui üks asju juhtus, millest rääkida ma lastele ainu? See mõttes. It's good. No ma saan aru, et sealt sai siis sinu muusikukarjäär alguse või? Minu isa vaatas pealt oli. Jah, minu isa vaatas oli mingi, jah, see tüdruk läheb. See algus on nii tugev. Aga räägi meile natukene, kuidas sa jõudsid selleni, et muusika on täna nii suur osa sinu tööst ja elust? See on üli hea küsimus, sest et ma ei tea vastust. Ja ma olen teiega täiesti aus, et ei olnud see, et vanemad panid muusikakooli ja siis ma lõpetsin selle ära ja see oli kuidagi loomulik käik, et lähed kuugi, ma ei tea. Aga ma olen kõik jõudnud, ma olen igale poole jõudnud, ütleme niimoodi, et ma hakkasin lihtsalt neid vilju külvama, et lõpuks siis noppida. Ehk siis ma läksin, ma mäletan nüüd olukorda, et ma läksin, oli vaja kooliaktusel laulda ja siis ma pidin klassi ees ette laulma seal laulu, muusikapäde käskis ja siis ma ei julgenud laulda. Ja siis ütles kogu klassi ees, et ja vist on parem, kui sa loed nagu luuletusena seda laulu, et sealt ei tule mitte midagi muud välja. Ja ma nii mäletan seda, see tõmbas nagu minu jaoks nagu, no ma arvan, ma olin mingisugune 4., 5. Klass, tõmbas mulle nagu minu jaoks nagu joone peale. Vaata, see on, kutsume seda core memory, vaata. Mm-hmm. Et kes on näinud film Inside Out, kes ei ole, palun vaadake. Aga seal tekis see core memory nagu pall, see sinine, see kurbuse pall, mis ütles, et you're not gonna do that. Ja ma läksin veid sellega, et ei, ma ei ole selle lava välimusega, ma ei ole andekas, mul ei ole mingit faktorit, mis nagu just oleks erinev teistest. Ja siis pandi mind Eesti Raadio laululaste koori ja siis ma seal laulsin kooris Kadri Hundi juhendamisel. Ja ma hakkasin dirigeerimisele ütlema juhendamisel. Ja sealt hakkas, ma arvan, see nagu see enesekindlus nagu kasvama. Ja sealt järjest edasi nagu hakkas minema, siis ma liitusin gospelkooriga näiteks, millega me käisime Inglismaal tuuril, mis oli uskumatult äge. Ja sealt hakkas nagu tulema, esimene soolo oligi, ma nagu koori ees soolo oligi mul selle gospelkooriga, kus koori juhendaja mind lihtsalt usaldas. Ja sealt hakkas see tulema, kuni lõpuks ma tulin, elasin Inglismaal natukene ja siis tuli juba see suve lõõmse muusikal ja sealt hakkas minema. Et ma tunnen seda, et ei olnud see, et minust ei ole videosi 4 või 5 aastasena, kus ma kütan laval või ma... Ja minust ei ole videosi, kus ma nagu... Et ma laulan kuskil laulukonkursil näiteks ja kõik teavad, et wow, see tüdruk on nagu laulja. Ei. Ma ei julgenud ja minu arust ma isegi kohat ei pidanud viisi nagu mingil määral nagu... Aga ma arvan, ma ise nagu natukene nagu külvasin mingisuguseid siukseid. See on nüüd igale pool natukene ja nüüd ma nagu lõikan neid tasa ja targu. Sellest koorilaulust ja koori eest laulmisest, et kui etiks, ma ei tea, keegi kuuleb praegu, kes on ka koorilaulja, mõtleb, tahaks olla esilaulja. Mis sa soovitaksid? Mida peaks tegema selleks, et saada sellest suurest massist sinne ette? Käi kohal kooriproovides. Noh, selles mõttes nagu minu arust... To be present is the first thing, nagu. Käi kohal ja näita, et sa
mitte see, et hakka nüüd koorist vaata üle laulma, ma nüüd näitan ja ma laulan, vaid käi kohal, ole kohal ja ole nagu tänulik sellega, et sa oled seal koori ridades juba kohal. Ja usu mind, sinu kohalolekut, sinu tähelepanelikust, seda kõik märgatakse mingi hetk. Ja tegelikult on see, et minu juures pedagoogidel on väga suur oskus kuulda sind ka ilma kuulemata. Ehk siis, eks nad ju tegelikult nad kuulevad ära, et okei, olgu. See võib võtta aega, sest et kui sul on kooris 30 inimest, siis sa nagu, noh, ei pruugi sind kohe märgata, see on okei. Aga be present, käi kohal ja lõppkokkuvõttes on see, et kui sul on soov kunagi olla esilaulu või vähemalt ühe laulu solist, siis sa saad selle, truly, aga lihtsalt be present. Ära võtta seda koorilauljat just kui... Kus öeldakse, vahepeal ongi siuke, et minu arust oli hästi siuke aru saama, et koorilaulja vaata, nagu arvatakse muusikaliselt, et kui sa oled nagu massinäitleja, siis sa oled umbes mingi kehvem või halvem või pole piisavalt märgatud. See, mida tegi selle aasta muusikalis, see mass, see oli uskumatu, mis energiaselt tuli nagu, et kohati, kui ma vaatasin vähepeal publikust, oli kohati tunne, et täitsa lõpp, see mass veab seda muusikali nagu, et kui sa oskad märgata, kooriga on täpselt samamoodi, ole kohal ja sära, sest et keegi mingi silmapaar sind raudselt vaatab, täiesti kindlalt nagu, isegi kui kooris on 30 inimest, keegi nagu definitely näeb sinu sära nagu. Ma arust on väga hea näide meie nagu eluaegsed taustalauljad Kaire Vilgats ja... Uskumatu! Ja, et noh, nad ongi, et nad kui nad on laval, siis nad just kui oleks nagu number kaks, aga nemad on see, kes nagu... Missugune nad, sära nad on, sealt tuleb? Nad on nagu grand old lady singers Tarmo Rojaga, et see on nagu... See on täpselt see vaadata. Nagu, et sa ei pea olema ju nagu... Mitte ma ütleks, et ärge nüüd üritage, no, et ei pea olema, noh, vaata see point on see, et sa ei pea olema esilaulja, sa ei pea olema peaosa täitja muusikalis, et särada ja teha seda armastuse ja nagu südamega. Täpselt samamoodi on see, et vahepeal nagu anname bodypumpega niimoodi, kui eriti kui on nagu uus kava, mida esitleda on ju. Ja ma olen olnud ka vari nagu bodypumpi laval, ehk siis minu ees teeb inimene, kes juhendab, aga mina teen kaasa, aga ma juhenda. See tähendab seda, et ma pean olema seal mossis näega, olen mingi, et noh, ma lihtsalt olen siin vari vaata. Ei, sa sära, sa lood kontakti nagu. Et see on nii oluline asi, mida osata minu arust. Mulle meeldib, kuidas sa sujuvalt kohe kohe öelnud, et noh, see muusikal tuli mu teele, aga noh, minu teele ei ole ükski muusikal tulnud. Et kuidas see päriselt käib, kas seal on mingid auditionid või kuidas see auditioni protsess üldse välja näeb ja kuidas sind siis valiti? Muusikali, kõigepealt kohe ütlen ära sellega, et üks kõik, mis proov esinemine ka ei oleks, kui sa kas või mõtled nagu sinust 10% mõtleb, et tegelikult natuke tahaks, polu mine proov esinemisele, mine castingule, vahet ei ole, kas sa saad või sa ei saa. See protsess ise on juba nii õpetlik ja mälu teravdav, et see on nii väärt seda. Aga mina sain suvelõõma üleüldse sinna truppi läbi castingu. Ja castingus olid siis, komissionis olid siis teatrilooja Kaarl Urumägi, üks väga võimas naine G. Abel ja keegi oli veel, hetkel ei mäleta, aga ma panin seal improvisatsiooni laulus, sest ma unustin sõnad ära ja Kaarl on öelnud tagant järgi, et see on suur põhjus, miks ma sain truppi, sellepärast, et ma ei jäänud vait, ma improviseerisin edasi ja naersin ise enda üle ja särasin. Sellest on nagu see faktor oligi see, et mul läksid sõnad, ma arvan, see oli kõva 2-3 fraasi, mis läksid ära ja ma lihtsalt ladusin mingid oma sõnu, mis olid sama nagu laulu mõttega ja komissioon oli kõveras, nad naersid nagu, aga koos minuga, et see oligi see, et ja siis ma, kui täitsa aus olla, siis ma olin juba seal teatris nii kõvasti sees, et siis tegime järgmise muusikale, kus mul oli just kui üks roll kirjutati mulle näiteks ja siis tuli juba libahund, aga libahundiga oli see, ma sain see rolli sellepärast, et me pidime selle muusikali kiiresti lavale tooma. Me tõime selle kuu ajas ette teatamisega. Noh, et siis ja Kaarel teadis mu pädevust, siis ma sain selle Mari rolli, siis tuli järgmine muusikal Sofia, kus Marcellat pidi tegelikult mängima enne mind veel 3 inimest. Ma olin neljas variant tegelikult Marcella jaoks. Aga näed, universum teeb oma töö ja juhu oli siis vajalik, et see roll mulle tuleb. Aga näiteks Sharpay rolli jaoks pidin ikka osalem proovi esinemisel.
et ei olnud see, oo Janet on nii palju teinud ja võtame Janeti. Ma läbisin tantsuvooru, lauluvooru, näitlemisvooru nagu. Isegi kui nad teadsid, mis ma teha oskan, ma pidin, et olla teiste suhtes aus esiteks ka. Ma pidin ikka osalem provisionimisel ja ma olen nii tänulik sellepärast, et ma ei taha nagu vana rasva pealt ka kütta, et nad teater, mis ma oskan ja... Ma olen teinud muusikale ju. Et äkki nagu ma ei pea läbi mingit voore nagu. Ei, ma õppisin tekste, ma õppisin laule, tantse, kõik täpselt nii nagu kõik teised. Mm-hmm. Ja see roll tuli mulle nagu aususega. Mitte see, et anna mäletele, sest et see on just kui safe variant. Ei, see tuli ausalt, välja teenitult. Minu kogu point on see, et kui te mõtled, kui te näete mingit proovesinemist, kas see on vanemuise muusikali, kas see on meie teatrisse, mis iganes, palun minge proovige, sest et juba see ootamise protsess uksed, aga sa pead sellest lava närvisse, sest ärevusest nagu saama lahti või no mitte kas just lahti saama, aga tegelema läbi hingamise ja juba see kogu see protsess alates hommikus, kui sa ärkad, kuni nagu proovi esimese lõpuni on nii nagu tugevdav, iseloom tugevdav. Palun osalege. Oot, ma saan aru, et seal on vaja osata näidelda, tantsida ja laulda. Et, ja siis sa pead olema normaalne inimene ka, et siin tõtsa nagu, võtta. Et viimane variant, no see ei pea olema. Ei pea olema normaalne inimene. Keegi normaalselt saa. Ja ma just mõtlen, et nagu, kus sa kõik need oskused oled omandanud ja mis tasemel kõik need oskused peaksid olema üldse, et minna auditionile? Esimene küsimus vastan niimoodi, et natukene paneks sinna vanemate... Noh, et miski on tulnud ka mu jaoks loomulikult, sest et ma olen muusikute perekonnast, et üks vanematest isa on mulle muusikakadeemias ja ema on mul siis muusikõpetaja. Tegelikult ma olen nüüd kasvanud muusikas ülesse ja ma olen käinud proovides kohal ja ma olen näinud seda maailma ja eks see viisitunnetus ja see rütmitunnetus tegelikult tuleb ka alateadlikult niimoodi, et kui sa lihtsalt oled 3 aastasena Erso, kontserdil kaasas või proovis kaasas, sa nagu isa mängib klarnetit seal või dirigeerib. Sul nagu tuleb see nagu. Emaga käisin kaasas rahvatantsudes ja muidugi nagu noh, et see, et ta on nagu muusikõpetaja ka on ju. Et see kõik, no ma panen sinna ka tugevalt nagu seda, et see kõik see tunnetus või selline muusika armas on tulnud kõik sealt. Aga see, et nagu näiteks tantsimineks ma käin, olen käinud tantsimas, aga võt laulmisega on küll see, et ei ole õppinud kooris nagu kõik see tunnetus ja kõik see, aga ja näitlemine on tulnud läbi aastate kogemuste nagu ma arvan, kui ma praegu vaataksin suvel oma muusikali mingit videot, mõtleksin ja ma teeksin seda hoopis teist moodi praegu. Palun tulge vaadake YouTube'is seda nagu lihtsalt. See on lihtsalt olnud meeletult tugev protsess ja õppimisprotsess nagu, mis kus on meeletult palju olnud langemisi ja neid hetkiks ma tunnen, et ma ei ole hea. Miks ma teen seda? Ma ei ole hea. Ja siis tuleb sul avaste ja tõstab sul ülesse, paneb siukse mentaalse tou, et ole vaid, sa ei ära hädalda nagu, ei hala nagu. Ja siis te õpite seda karakterit nagu leidma. Et ma arvan, et nagu sealt, et see kõik on tulnud jälle sellega, et ma olen nagu midagi külvanud, et lõigata. Ja kohati ka mitte teadlikult selles mõttes. Aga selle koha pealt, kui sa nüüd vaatad või kuulad seda podcasti ja mõtled, et sa oled aastaid tahtnud näiteks tulla meie teatrisse, aga ma ei oska laulda. Ma oskan näidelda, tantsida, aga ma ei oska laulda. Tule, palun, proovi, sest et lõppkokkuvõttes mitte üheski muusikalis ei ole niimoodi, et iga näitleja peab oskama laulda nagu. Me lihtsalt ei pane sulle laulu asi. Oled kooris näiteks on ju. Ja sul pole mikrit ka peal massinäitlejana. Et tule ikka. Ja meil näiteks, ma toon teile super näite praegu. Muusikalis Sofia oli olukord, kus oli meil üks imeline näitleja laulja, kes ei liikunud niimoodi nagu just kui peaaastäite võiks liikuda. Ja mitte et see, et ta nüüd halvasti midagi tegi. Aga lihtsalt seda ei olnud. Meil ei olnud talle makutu karakterit. Meil ei olnud nagu sellist olukorda, et nüüd ta peaks, ta ei tantsi ja nüüd meetama ta välja. Teadki, ta lõpuks mängis või? Ta mängis peaaastäti õde, kes oli ratastoolis. Nagu, selles see point ongi nagu. Mm-hmm. Et mitte see, et ta ei oska tantsi, paneme ratastooli. See ei olnud see, aga mul oligi vaja inimest, kes on näitleja, kes on laulja, ta on meeletult hea laulja. Ja kellel ei ole vaja tantsida. Ja ta ei tunne ennast mugavalt ka tantsimises.
ja tuli ratastoolis, ta mängiski seda karakterit. Ja see ongi minu see nagu see õpetus sõna, et ära jäta ühe aspekti pärast tulemata. Proovi ikka, sest me võime näha sus midagi, mida sa ise ei näe nagu. Ma olen olnud ise komissionis ka ja ma olen näinud inimesi, kes tulevad ja on kirjutanud ankeeti, et ma tahaks tulla, aga ma väga hästi ei tantsi. Aga kullakene, see on okei, tule ikka nagu. Me näeme võib-olla sinust midagi nii, mitte nagu veider, et aga su liikumis võib olla midagi nii müstilist, mida sa ise arvad, et on nõme või veider. Aga meil on just täpselt seda vaja nagu. Et jah, see on nagu see, et ära palun pelga. Siit võib alata midagi metsikud, kui sa vaid proovid nagu. No mida mina kardaks on see, et kuidas need tekstid pähe jäävad? No palun, paar nippi, kuidas jätta asju meelde nii nagu näitlejad seda teevad? Läbi tegemise, kordamise, reaalselt. Mina näiteks isiklikult enne muusikaliperioodi algust, mina istus see armiga kodus ja ei õpi asju pähe. See ei ole alati tark otsus, aga mina õpin paremini läbi juba antud olukorra seal laval. Ehk siis see, et ma teen mingi stseeni läbi ja läbi koos näitlejatega ja mind toetab ka hästi palju liikumine. Ehk siis kui lavasti, ja ma toon teile näite, kui lavasti ütleb, et sa pead olema selle lausega jõudnud sinna, siis sul jääb alateadlikult meelde see, et nüüd on see lause, et jõuda sinna. Et noh, hästi palju on nagu seda, et ma ei õpi kodus, ma ei suuda õppida kodus niimoodi tuimalt pähe või nagu niimoodi kuivalt, et jah, okei. Ja siis sa pead mõtlema enda peas, et sulle nüüd vastab see karakter nagu niimoodi, nüüd tuleb minu lause. Et me alati teeme hästi palju koha peal. Mulle endal nagu töötab see kõige paremini. Lauludega on natuke teissugune. Laule nagu on võimalik, sest seal on see meloodia viis, mis toetavad sõnu, on ju. Aga just senaarium kui selline, et mulle meeldib läbi liikumise tegemine. Ja see, et sa nagu segane lihtsalt käijad seda teksti nagu. Et see, et lõpuks, muusikal lõpuks on üldjuhul kõigil näitlejatel terve muusikal peas. Ehk siis kui mulle oleks lavast öelnud 2 päeva enne, et Janet, sa pead mängima näiteks Gabriella toopis, midagi juhtus näiteks, või Taylorit seal High School Musicalis, siis ma oleks sellega hakkama saanud, sest et sa kuuled kogu aeg, mis teine teeb. Ja sul jääb alateadlikult see meelde. No minul jääksid tekstid meelde, mul sellega probleemi ei oleks, aga mul oleks meeletu lavahirm. Sa enne mainisid ka, et auditionil nagu ukse taga oodates, et teha mingid hingamisharjutusi, aga kas on veel mingid nippetrikke, et kuidas sellest nagu üle saada, mis siis, kui ma failin kõigi nende inimeste silmes? Aga sa ei faili, sest see lavanärv toetabki sind, sest sa oled aware, sa oled nagu, kuidas on eesti keeles, sa oled kohal selle lavanärvi abil. Mm-hmm. Ehk siis probleem tekib siis, kui sa lähed lavale 0 tundega, kui sa lähed lavale selle mõttega, et ma lähen ära lihtsalt, siis minu jaoks oleks see probleem ja ma olen Sharpay osapealt, ma nägin seda ka natuke, ma läksin üks etendus lavale niimoodi, et mul ei olnud ei ärevust, ei närvi, ma lihtsalt monotoonselt vegeteerisin lava taga niimoodi, et okei, nüüd oli see lause, ma kohe lähen ja see oli üks kõige kehvemad etendusi, mis ma olen annud. Publik aru ei saanud, ma olen esimest korda, aga mul tunne oli pärast see, et miks ma siis teen seda, kui mind just kui huvita see karakter. Aga kohe, kui on lavanärv, kohe, kui on krivin sees, kohe, kui on see, et sa oled nagu, alert on ka hea sõna, et sa oled laval toimumast nii nagu kohal ja sa näed kõike, mis toimub. Siis läheb hästi. Lavanärv peab olema. Ilma selle, et sa ei isiklikul kogemusel, sa ei tee head nagu etendust siis. Aga see minul on ju, et ma ei pane kõik ühte potti on ju. Mul on vaja lavanärvi, et minna lavale. See teeb mind hästi kohal olevaks inimeseks. Et ma saan, kõik on palju värvilisem ka. Kõik on palju nagu nii nagu muusika mõttes, kui nagu värvi mõttes. Ja sa hakkad märkama mingid erinevad emotsioon teistes karakterites. Seda lavanärvi on alati vaja. Pole vahet, kui väike või suur sinu roll on. Sul sind peab kottima, mis sa teed. Ja lavanärv näitab seda, et sind kotib, mis sa teed. Sa ei taha failida ju. Sa ei taha olla halb.
no, mõõdukas koguses on seda hea onju , aga mis siis , kui see on halb , kas sul ei ole olnud kunagi sellist olukorda , kus lavanärv on nii suur , et sa lihtsalt nagu sa ei suuda noh . ja ma olen isegi oksendanud enda etendust , vabandust , aga see on nagu . aga kuidas sa sellest välja tulid või kuidas sa sellest ? See juhtus tegelikult High School Musicali ajal . Aga teate seal , kui ma olen täiesti aus , siis seal oli mängus ka isiklikud mured . ehk siis see lavanärv ei olnud enam lavanärv karakteri pärast , see oli sellepärast , et minu isiklikus elus on midagi , kas just juhtunud , et mul on nagu halb olla . et mul on ärev olla ja ma sain aru sellest ja jälle me jõuame sinna , et sul on vaja juur üles leida . ükskõik , millest sa elus läbi ei lähe , seal on kuskil mingi juur . ja mul oligi see , et ma enne etendust , ma sain aru , et see ei ole see ärevus praegu , see pole see lavanärv praegu , mis on hea . mul on halb olla , mul süda läigib , ma värisen . ja siis suutsin ka oksendada , ma räägin hästi nagu avatud lehtedega praegu , täpselt nii nagu oli . ja siis saad aru , et see ei ole normaalne praegu . siis ma sain aru , et jaa . sa ei ole Sharpay pärast närvis , sa oled Janeti pärast närvis praegu . sellepärast , et Janeti elus on midagi nagu , midagi nii põhjapanevat , et sul on vaja ruttu sellega tegeleda , et olla Sharpay laval . ja mul on hästi piinlik öelda , et mu roll oleks peaaegu võib-olla olnud nii mõjutatud Janeti elust , et võib-olla see oleks olnud hea . aga ma ei ole veel jõudnud sinna , kus ma oskan enda nagu Janeti jätta karakterist täiesti välja . ma üritan jõuda sinna ja ma töötan selle kallal , aga mul on kohe tunda eneses ära see , kui karakterit segab Janeti eraelu . ei , ma leidsin juure ülesse , tegin paar sellist sihukest asja ja oli hästi . et selles mõttes , aga see oli keeruline etendus , mitte etendus , etenduse eelnev protsess ja see kõik kestis umbes veerand tunni jooksul . et ei olnud see , et ma nagu tundide viisi seal mõtlesin , mis see on , ei . see kestis veerand tundi ja ma sain sellega hakkama , aga jällegist oli vaja juur üles leida , see on kõige olulisem . aga kui keeruline see rollist väljatulek sinu jaoks on , et sest et sul on ka päevatöö , mida sa teed MyFitnessi siis juhatajana , eks ole mm-hmm. et kui sa õhtul oled Sharpay ja siis hommikul pead olema Janet , et kuidas , how does this work ? see on nii lahe küsimus praegu , sest et see minu viimane nädal oligi selline , et hommikul olen rävalas on ju , tegutsen seal juhataja tööna ja siis lähed autosse ja siis sa annad õhtule etendust ja peale etendust öösel tagasi Tallinnasse ja see switch peab olema üsna mingil määral järsk , sa pead jätma ühe ameti , et minna teise . ja seda ei olnud , okei , ma ei saa öelda , et seda ei olnud kerge teha , aga sa pidid kella viieks vähemalt , kell 7 hakkas etendus , kella viieks vähemalt ma pidin aduma seda , et Janet , sa ei saa olla hetkel klubi juhataja . sul on Sharpay roll , mida kanda . nii et ma tegin seal paar asja . minu rituaal oli see , et ma jätsin tööarvuti endast kaugele ja ma panin need telefonis Outlooki notification'id nagu need panin maha . ehk siis mul ei olnud võimalust , et miski saaks mind viia töölainele . ma loodan , et kui minu boss seda praegu kuulab , siis ta mõistab seda , et ma pidin seda tegema , et anda head etendust , on ju . aga ma ütlesin oma administraatoritele ka , et kella viiest alates mind ei ole . seda umbes kella 10-ni , kui etendus on noh , so-so on läbi  sellepärast on , ma oleksin sellega hakkama saanud , aga tol hetkel minu energiale ja energialevelile ja mälule ei olnud vaja seda , et ma käin ühest kohast teise . töö Sharpay ja terve etendus on niimoodi , et kui sa laval oled maas , sa tegutsed tööga , ma oleks sellega hakkama saanud , aga see , ma pidin otsustama , kuhu ma oma energia suunan . ja tol hetkel oli energiat vaja suunata ainult Sharpayle ja ma tegin teadliku otsuse  et ma arvan , et see ongi see teadlik otsus lülituda ümber . kas spordiklubi juhataja tähendab siis seda , et sa põhimõtteliselt 24/7 oled tööl jah ? jah okay. ja, , see on jah , on küll ja... . oota , aga miks nii , mis sa tegema pead või ? sellepärast nagu, , et ega näiteks majahoone ei küsi , mis kell midagi tilkuma hakkab . no et või ta ei küsi mu käest , kas on okei , kui ma kell 1 öösel . plahvatab midagi . lambist plahvatab , läheb tuletõrjesignalisatsioonisüsteem
läheb käima. Ja tihti peale mitte kellegi süül. No süsteemi error on ju. Ja ma kujutan ette, et kui kõik mingid vaatajad, kas kuulad või vaatad, kõik on mingi jaa. Et väga tihti on näiteks ühe antud klubi juhatajal pidanud kell 3 minema kohale, sellepärast on veeavarii öösel siis kell 3 on ju. Või mina olen pidanud minema peale klubi sulgemist kohale, sest seal on mingisugused ongi süsteemi errorid, mis ei ole, mida sa ei saa ennetada. Oleks siis see, et ma ei tein tööd ära. Nüüd lähedki kell 3 kohale. Võt said nüüd, sa ise jätsid tegema. Ei, see lihtsalt on niimoodi, et mingi hetk Auru Saur otsustab, et ta ei jää kinni õhtul. Surprise! Ja siis sul ongi, öösel on sul spaala Auru täis. Aga sa nagu, ja siis sa lähed seda fiksima, on ju. Aga et siis sa peadki olema nagu hästi kogu aeg nagu kohal. Ja aga kõik me jõuame alati selleni, et see on suhtumise küsimus, kuidas oma klubi, kuidas sa nagu selle olukorraga tegutsed. Et jah, ma saan aru, et kell 2.30 öösel saada kõnet G4S-i poolt näiteks, et palun tule kohale. See ei ole sinu esimene valik, mida öösel teha kell 2.30, aga see on sinu klubi. See on sinu vastutada. See klubi heaolu sõltub sellest, kuidas juhataja enda nagu mõttetööd nagu reguleerib. Kuidas sa võtad seda? Ja siis sa lähed kohale. Ja kõige olulisem aate on ka see hea kontakti hoidmine kaas töötajatega. Et ma ei lähe ju kohale ja ütlen Kenil Essile, et oli vaja mind äratada siin ülesse. Või kas ise ei osanud või? Noh, ta see. Ei. Ütled, noh, teed paar nalja, noh. Sul polnud ka midagi targemat teha öösel või? Ja lähete nagu sõbralikult ja nagu naljaga lähete nagu kodudesse tagasi. See kõik on see, kuidas seda võtad. Ja hommikul, no kuulge, hommikul lähed tööle, midagi naljakat rääkida ju. Noh, saad aru, mis ma mõtlen, et sa lähed, et räägida, et mis ta tuli, tead, mis mul juhutus öösel või? Noh, et jällegi iga siik olukord annab võimaluse lihtsalt lahedaks looks. Või lihtsalt seda, et sa naeradki kelle, mul on seda juhtunud, naeradki öösel kell 3 G4S-i töötajaga, naerad seal ja mingi super, no. Et see on see kõik, kuidas sa võtad oma elu nagu. Aga see ei ole olnud nagu mõnikord see 2.30 kõne tuleb, et tegelikult võiks võtta lihtsama töö või tegelikult võiks nagu teha full on muusikale või muusikat või näitlemist, et kas ei ole tahtnud seda tööd mingi hetk? Valus küsimus! Okei, tegelikult ei ole. Tegelikult on see väga aus küsimus, sest et eks ma ikka olen vahepeal mõelnud, et äkki nagu täiel rinnal teha muusikali või keikasid nagu laulmisega. Aga tead, elu on mul natukene niimoodi viinds mind, et ma ei ole mitte kunagi saanud teha täiskohaga muusikutööd või muusikalitööd. Ja ma olen sellega rahusõlminud. Mitte nüüd selle põhimõttega, et nüüd ma ei üritagi. Või nüüd ma ei proovigi enam. On, mis on. Ei, vaid lihtsalt ma sain aru, et mulle meeldib just kui see stabiilne osa seal rävalas. Või noh, see on ikka väga hektiline ka, nagu me just rääkisime. Aga lihtsalt see, et sa teed oma kontoritööd seal. Tead, millal palgapäev on. Et mitte kordagi pole mõtet, et mul ei ole piisavalt keikas ja tüür ära maksta. On ju. Et lihtsalt mulle meeldib see kindlustunne koha, et eriti kui me räägime tänapäeval sellest, kuidas kõik on kallimaks läinud ja kuidas tahaks ikkagi nagu korteri sisse ostu nagu seda raha nagu teenida ja nagu hoida ja koguda. Et siis tegelikult mulle meeldib see kindlustunne just finantsilises mõttes ja see, et sul on koht, kuhu minna. Et sul on hommikul see, et sa pead ärkama üles, et minna rävalasse. Ja ma just rääkisin, kuidas minu administraatori mind iga hommik nagu võtavad vastu. Ja sa vaatad neid ja mõtled, et sellepärast ma nagu teen seda. Ja see, mis uksed on üldse avand mul, see juhataja töö ka, et praegu on küll siuke, et kui ma teen seda hommikul seda juhatajatööd, siis ma äkki annan paar trenni, siis ma teen ise trenni, siis on mul mõni õhtu on nagu väike laulmise kiig, siis on muusikal on ju. Mulle väga meeldib. Mulle meeldib ja ma käin koolis ka. Ja lõppkokkuvõttes on see, et kui ma peaksin, lihtsalt puhas näide, kui ma peaksin kolima Tartusse vanemus ja muusikali pärast näiteks on ju, mis on küll minu üks suurimad unistusi ja mille üle ma oleksin ääretult õnnelik, eks ju,
siis tekiks see, et okei, ülikool, õpingud, noh, kõik see, et praegu see, see turvalisus on väga hea tunne. Eriti just oli nagu korona ajal ka vaata, kui me olime kõik kinni onju ja mm-hmm. et see, et mis My Fitness mul annud on, ma ei jõua seda vist nagu, ma ei tea, ära määratleda nagu. Et turvalisest tunne on hea tunne, probleem tekib siis, kui see mugavustsoon, ma arvan. No vaadates, kui palju tegevusi sul on, siis ma olen suht kindelt mugavustsooni ei tule, aga ma tahaks teada, kuidas sa selle kõik ära handled vaimselt. Et sa nii palju erinevaid asju pead tegema, kogu aeg olemas olema, kogu aeg kohal olema, full energiaga, full pühendumusega. Hmm. Kas sul on mingid asjad, mida sa teed, et oma vaimset tasakaalu hoida kõige selle kõrvalt? Hmm. On küll. Kõik, okei. Okay. Tore, tore. Super, lähme edasi. Okay. Tegelikult on see, et kõik on sinu suhtumise valik. Kuidas sa võtad seda kõike? Sa võid ju heietada, et sa võid ju minna päevas minna läbi suhtumisega, et ma olen ainult 2-3 tundi maganud. Super, aga see oli sinu enda valik, et sa magasid 2-3 tundi mingil määral. Mm-hmm. Isegi kui see valik oli see, et sul oligi õhtul oli etendus ja hommikul minema tööle. See on sinu valik teha etendust. Kõik, mis sa teed, on sinu valik. Kui sa ei taha teha, sul on valik öelda ei. Kui sa tunned, et sa teed liiga palju, sul on valik öelda projektil ei. Aga mina tunnen seda, isaga olen sellest nii või rääkinud, et Vavilovitel on vaja tegutseda, et püsida vaimselt elus. Mul on vaja tegutseda, et tunda seda, et I'm alive. Oh, see sütitab mind. Ma tunneksin, kui ma teeks näiteks ainult juhataja tööd, et siis ma oleksin kindlasti nagu vaimselt nagu väga kehvas seisus, sest et mul on vaja sinna kõrvale loomingulist tööd ka. Ja see loomingulisus tulebki sealt. Tulebki sealt muusikalidest ja laulmistest ja rahvatantsust, mida me My Fitnessis teeme on ju. Ja kõik see. Siis tuleb ülikool, mis annab mulle väga palju tarkust ja olge mausad, tegitab ma tunde, et ma olen loll. Aga see ongi vajalik. Ütle, mida sa õpid ka. Ma õpid sotsiaalpedagogiks. Ja siis tuleb see juhatajatöö, mis on kindlustunne ja turvalisus ja see, et Janet, jäta meelde, miks sa teed seda. Ja mul tekib, ma arvan, nädalas korra siuke murdumishetk, kus ma olen kodus ja üldjuhul see murdumishetk tekib siis, kui ma tunnen ennast üksinda. Mitte üksikuna, aga üksinda. Seda, et ma olen teinud kellegi heaolu nimel nii palju ja nii palju, et ma olen aidanud liikmeid, ma olen teinud seda, ma olen entertaining, meelelahutanud, kõiki asju. Ja murdumiskoht tekib siis, kui sa annad liiga palju, annad energiat ära ja sa ei saa vastu midagi. Mul tekib murdumisetks siis. Ja see üldjuhul kehvematel pool aastatel on see kord nädalas, võib-olla ka rohkem. Parematel perioodidel võib-olla 6. Aga kuidas see murdumine välja näeb või milles see... Ma hakkan lihtsalt nutma ja niimoodi, et homset ei ole. Ja üldjuhul see tekib siis, kui ma auto maja ees ära pargin ja siis ma nagu filmis, eriti aga siis kui vihmaga sajab näiteks. Ja ma siit autos, ma üldjuhul auto on minu hästi, enam mul oma autot kajuks ei ole, pidi maa müüma, aga Bolt Drive on freaking täielik elupäästja. Bolt Drive'is on hea nutta, jah. See kõlab nagu kampaania praegu. Ja lihtsalt päriselt, et ma kasutan hästi palju seda ja mulle meeldib autoga sõita, see minu hetk, minu aeg, kui ma lähen punktist A, punkti B, niisi kui see kestab nagu Mustamäelt kesklinna, siis see minu aeg. Minu aeg. Keegi, noh, eriti kui ma olen üksinda on ju ka, et ma olen olla vaikuses. Ja siis, et see õhtu, kui ma jõudan koju, sa pargid auto ära ja siis on see, et okei. Okay. Siis ma hakkan nutma. Oi, ma nutan. Ja see on nii vabastav, kui sa ära nutad. Ja ma olen just nagu ole nutja nagu. No ma ütlen seda selles mõttes, et ma ikka nagu, mul ikka tuleb nagu. Siis on see, nutad ära, siis on jah, okei. Okay. Siis sa lähed koju, vaatad Netflixi, võib-olla ka väike takeaway õhtul, siis sul on vaja ennast hoida. Isegi kui
isegi kui see hoidjaks oled ainult sinul endale, siis sul on vaja ennast hoida, ennast poputada. Et see nüüd kõlab hästi nagu morbiidsena, aga mul ei ole kodus kedagi, kes mind ootab ja see on väga okei, aga lihtsalt siis sul on vaja ise ennast hoida, et sa ei saa oodata, et keegi nüüd tuleks ja sind poputaks. Sul on vaja seda ise endale teha, sest tead ennast kõige paremini, mis sulle toimib. Ehk siis tee kõike seda head, mis sa tead, et sulle toimib. Mina vaatan Netflixi ja mina tellin pizza ja joon klaasi veini. Ja ma olen just ära nutnud ka, ärme seda unusta. Ja see on juba parem. Luba endale seda õhtut, kus sa ei tee mitte midagi. Ma arvan, et see hoiab mind nagu. Ja ma teen teadlikult neid õhtud. Ma tean seda, et kui ma autos nutma hakkan, siis ma tean, et ma tellin takeaway. Siis on see õhtu. Siis isegi kui õhtulil plaanis, ma ei tea, ma ei teile vastata, ära tee seda. See võtab sul veel energiat. Ja see on nagu lumepall, et kui sa ei lase endal taastuda, ennast hoida, ennast poputada, siis see krah on hullem. Seega saa kätte see hetk, kus on veel võimalik midagi päästa, olgu see kas pitsa ja veiniga, aga on võimalik päästa ennast. Ja see ennetustöö, oi, see on sotsiaalpedagoogikas hästi palju, ennetustöö, iga inimese elus on nii oluline. Ennetustöö, see, et sa ennetad täieliku krahhi, täieliku nagu musta auku. Ja ma ei ütle seda, et ma olen ekspert sellel alal, et ma tean täpselt, et ma ennetan kõik mured. Ei, aga ma olen seda õppin nagu teadlikult tegema. Et näiteks sa töö juures, siis tunned, et no nii, võib juhtuda, et täna on see päev. Nii. Aga et ma jõuaks sinna täieliku musta auku, siis ma teen ennetustööna, teen mingisuguseid ärevusharjutusi. Ärevusharjutusi kõlaks nagu ma tekitaks harjutustega ärevust. Vastupidiselt on ju, ma teen midagi, mis ennetaks ärevus ärehoidmist või sellist võib-olla isegi depressiivseid mõtteid. Mis need on? Võime teha kohe läbi ka paar tükki. No. Et lihtsalt, et mul on nagu antud võimalus minna näiteks Rävalas, kui stuudio on vaba, minna pimedasse stuudiosse, teha seal seda. Kohaloleku kontroll ma kutsun seda endale, et see väga ei muutuks selliseks, et see ei laseks oma mõtetel, depressiivsete mõtetel nagu võimust võtta selles mõttes. Aga enamus, põhiline harjutus, mida mina teen, on see, et ma ei tea, kui palju olete nagu olnud kursis enda keha koputamisega. Aga kui sa hakkad enda keha rindkerel koputama või õlgadel, siis see toob sind maa peale tagasi. Sest et see mõte, need depressiivsed mõtted, mis sul on, need on võtnud võimust, sul on ärevus, aga see koputamine jääb sa teada, et keha on siin maa peal. Sa oled terve keha, terve hing, on ju, nii, tule tagasi. Ja ma koputan sinikavaks, kuni hingamine jääb aeglasemaks. Ja ma koputan, minule see toimib, me ei saa panna kõike samasse potti, on ju, mõnele see ei toimi. Aga mina koputan, siis ma teen kolm hingamist, mille juures on küsimused ka. Esimene küsimus on see, et esimene nagu ei ole küsimus, esimene on see, et nii, Janet, taju, kus sa oled? Nii, sa oled Rävalas, sul on töökoht, sul armastavad inimesed ümber. Nii, teine küsimus on see, mida sa hetkel kõige rohkem vajad? Kõige rohkem, mis sa hetkel vajad? Ja kolmas küsimus on see, et kus sa seda saad? Ja vaata, selle hetke ka oled sa jõudnud punkti, kus on olemas enda kohaloleku kontroll. Sa tead, mida sa vajad ja sa tead, kus sa saad. Hästi ihtne on olukord, kus sa tajud, et sa oled Rävalas, sa tajud, et sul on vaja šokolaadi ja sa tead, et Rimi on kõrval. Sa oled leidnud lahendused ülesse ja siis sa tuled sealt välja sellest koputamisest ja siis sa ütled administraatorile, et ma olen Rimisse, kas sa saad ka midagi? Ostad šokolaadi and you're there. Väga tihti on olnud olukordi, kus ma teen koputamist ja teine küsimuse vastus on see, et ma vajan kallistust. Ma vajan seda, et keegi korraks nagu hoiab, ütleb, et it's all good. Ja siis ma lähen jälle vaatama administraatorit. No see on kõige lähemad inimesed mul seal Rävalas või treenerid on ju. Ja siis ma lähen siin, et kallistame. And you're good. Et need kolm küsimust jätke need endale meelde koos koputamisega. Kohaloleku kontroll, mis sa vajad, kust sa saada. See toob sind tagasi koos koputamisega, sest et sa tood
nagu mõistuselt keha tagasi sinna, kus ta on. Proovige. Works. Kõlab küll väga hea praktikana. Mm-hmm. On. Aga kui me vaatame natuke endast välja poole ja vaatad seda, mis meie ümber toimub, et mis on need see teema või teemad, mis sind kõige rohkem südant panevad siis muretsema või valutama? Noorte heaolu, ma arvan. Mis ma arvan, ma tean. Õpin sotsiaalpedagoogiks. Ja võt see on eriala, mis sa ei saa õppida lihtsalt paperi pärast. Teen ära. Bakalaureus käes. Või noh, siis on nagu mingi eriala omandatud. Sul peab olema selle jaoks kutsung. Sul peab olema selle jaoks empaatiat, südant, tugevust, enda vaimse tervise heaolu, et seda teha. Ja minu kutsung on siis seal, et aidata noori selles ühiskonnas, mis tihti peale on nii kuri ja nii õel, mis aidata noori tagada seda, et nad ei võrdleks või nad ei satuks sinna depressiivsete mõtete juurde, aidata neil leida see sild ühiskonna ja nende vahel, sild, mis on nagu terve ja sild, mis pigem aitab nagu olla heaolu nende ühiskonna vahel, et tagada see, et nad ei näeks ühiskonda kui maailma, kus nad peavad võitlema ise enda heaolu, võitlema ise enda kohaloleku, võitlema ise enda koha üle siin ühiskonnas, kus nad peavad võrdlema, et olla kellestki parem, kus nüüd tuleb väga-väga raske teema, kus nad peavad tõestama kogu aeg enda isiksust, kus nad tunnevad seda, et ma pean kogu aeg midagi tegema, et olla armastatud. See on väga-väga hea teema, millest me võime ka millalgi rääkida, aga ma tahan tekitada sellise silla noorte ühiskonna vahel, mis oleks terve, mis oleks see, et pole vahet, mis perekond sa oled sündinud, pole vahet, milline sa välja näed, pole vahet, mis sa oled kogenud, mis sa oled läbi elanud, sa oled väärtuslik ja sa oled siin maailmas põhjuse pärast. Mitte keegi meist ei ole pandud see maailma lihtsalt sellepärast eksisteerida ja kohta täita. Täpselt samamoodi nagu muusikalis massinäitlejad, mida keegi ei olnud seal see aasta, et täita mingit kohta. Nad kõik olid seal põhjuse pärast. Täpselt samamoodi on iga noorega siin maailmas. Nad on pandud siia mingi eesmärgi nimel, mingi protsessi nimel. Iga inimene on siia loodud, et teha seda maailma tegelikult paremaks. Et ma tahan tegeleda just sellega. Ja selle ennetustööga võib-olla ka, et kui kunagi on täisealised ja loovad ise pere, et nad on terve mõtlemisega. Ja see tähendab seda, et sa pead olema perfektselt kogu aeg vaimselt terve, sest et see ei ole antud ühiskonnas enam väga võimalik. Noh, selles mõttes, et jah, kõik on suhtumise küsimus, aga meil kõigil tekib neid hetki, et ma ei jaksa enam. Ma ei ole piisav, ma ei taha, ma ei jaksa. Ma tahan ennetada seda, et need mõtted ei võtaks noorte nagu vaimus võimust. Sellepärast, et kui seal tekib juba ärevus, seal depressioon ja seal juba suitsiid mõtted ja kui sinna järgnevad veel taga nagu teod ka, siis me oleme kaotanud. Ma tahan ennetada seda. Mis sulle tundub, mis võiks olla need, ma ei tea, tegevused, et mis aitaksid ennetada või et... Kuidas see protsess võiks toimida? Ma arvan, et põhi... Ma leian, et põhiaspekt, mida iga noor võiks teada ja tunda, on see, et on väga turvaline küsida abi. On väga turvaline pöörduda kellegi poole, kes võiks seda aidata. Sa ei pea olema üksinda. Ja ma tean, et see jut kõlab nii klišeena, et jaa, küsi abi. Aga ma näen seda nii palju... töötades noortega ja juba näiteks ka nagu see trupp, kes mul see aasta oli täpselt see vanus. Nad olid 15 plus on ju. Täpselt see vanus, kus ma tahan neile söendada seda, et esiteks nõrkus on tugevus ja see, et sa pead tundma ennast vähemalt nii palju turvaliselt, et küsida kelleltki abi. Sa ei pea olema üksinda.
sest üksinda olemine ja kui sa ei ole veel õppinud enda nagu mõttemustreid võib-olla suunama teadlikult, üksinda olemine oma muredes võib olla väga-väga kehva tagajärjega. Et ma arvan, ma tahan, jah, ma tunnen, et see on minu calling tegeleda sellega, ennetustöö sellega, selleks, et sa, kui sa lähed siin elus edasi, siis sa tunned, et sa oled väärtustik selles ühiskonnas. Et sa ei ole lihtsalt täide, lihtsalt, et eksisteerida. Ja nagu ma enne mainisin, millega ma olen ise hästi palju pidanud tegelema ja siia ma ei tegelen, on see, et mind teeb nii kurvaks see teadmine või see nägemine, et noored üleüldse inimesed arvavad, et nad peavad midagi elus meeletult korda saatma, et olla väärtuslik, et olla armastatud. Et sõike tingimustega armastus on minu arust ükskõige kurvemaid asju, mida ma olen pidanud nägema. Ka natuke enda elus. Et sa pead midagi saavutama, et sulle öeldakse, et sa oled tore. Või sinu, ehkki kurvem on see ka, et kui sa tunned juba seda, et kui sa midagi saavutad, et siis sa oled hea sõber, siis sinuga on tore aega veeta. Et tihti peale on see, et sa pead midagi saavutama, et sinuga, et kui sul on, kui sul nüüd mõtle, vaatajad kuulad, mõtle korraks oma sõprusringi peale. Kas ta on sinuga nii heas kui halvas tingimusteta? Et ma olen näinud sellised asju, et sõbrad ollakse ainult sellepärast inimesega, et ta on midagi sellist saavutanud, et temaga on nagu cool hängida, vaata. Ta viib meid kohtadesse ja tal on, tead, see ei vii kaugele. Et miks ma õpin seda, on see, et mul on päriselt, tunne, et mul on päriselt calling seda kõike ennetada lihtsalt. See teema. Ja no noored on üks asi kohe kindlasti, mille pärast nagu kogu aeg süda valutab, aga teine teema on meil keskkond, mis on ka siuke, et igakord kõik mõtlema sellele, et nagu, kuidas me siia jõudsime, kuidas asi nii tuks on läinud, et sa enne rääksid, et sa pigem nagu harrastad minimalistliku elustiili ja pigem nagu kannad asju nii palju kui võimalik, aga kas on mingid asju veel, mida sa elus teed, mis on siuke hoida natukene meie planeeti? Ma hakkasin just, see on võibolla sõike väike samm, aga samas kui ka üks teeksta sammu, siis läheks maailm ka natuke tervemaks. Ma arvan, ma hakkasin lõpuks ometi, mis selle recycle eesti keeles on, ma hakkasin prügisorteerima. Sest et nagu jah, sest et nagu ma ei tea, mis rumalus või mis mõte mul nagu oli, et see on nii keeruline. Niiku ei ole küll. Sul on maja ees, sul on kolm erinevat prügikasti. Nagu ma arvan, et sul on tehtud see nii lihtsaks, et neid samme teha. Nagu. Mm-hmm. Et see on nagu siuke väike asi, mis ma hakkasin tegema ja selle aastaga. Ja see on nagu... Plus siis peab palju vähem seda prügi välja viima, sellepärast, et kõik erinevates nendes anumates. Just täpselt. Ja samas, et see on siuke väike asi. Aga ma olen hästi palju ja just nagu mõelnud maailma peale kui selle peale, kui et siin oleks nagu terveid inimesi. Mm-hmm. Ma arvan. Et I'm gonna try. Me toetame siin nii palju, kui me suudame. Aga jah. No ja mis teeb kindlasti maailma tervemaks on sport. Ja sa oled juba öelda, et sa oled väga suur jõusaali hoolik. Hoolik. Siis mulle tundub, et üks sinu sport on ka ühest kohast teise liikumine. See on oma, ütleme, see on kestvusport. Ja te tegite MyFitnessiga ka mingi oma tantsutruppi enne või põhimõtteliselt... Käisite Lõuna-Eesti tantsupeol tantsimas? Kogu Eestis käisime, jah. Kogu Eestis on, jah. Nii lahe. Tead, see on nii. Mul läheb süda nagu... Minu ema oli rahvatantsija. Ta pidi selle omavada põhjusse pärast minema pensionile. Aga kohe, kui minu ema läks pensionile rahvatantsust, pool aastat hiljem alussin mina. Ja ma kantsin Kogu Eestis veel tema selge ja tema rätikult. Ja see oli kõik minu jaoks nagu... kuidagi sügavama tähtsusega, kui võib-olla lihtsalt läksin tantsima, aga käsi südamel see rahvatantsu seltskonna
loomine ja see, kuidas MyFitnessis tulid kokku kontor, treenerid, teenindajad ja juhatajad, siin kõik said üheks. Seal algas minu jaoks mingi uus tugipunkt. Sellepärast, et need inimesed, mulle tundub, et need inimesed on minuga nii heas kolmas. Et nad esimest korda tuli ka vaatama minu töökaaslased minu muusikali. Ja see, et kui sa tuled lavalt nagu maha ja sul 13 matsi vaatavad sulle, heas mõttes maha see mõttes, 13 inimest vaatavad sulle nagu otsa, on kõik sul MyFitness, siis on lihtsalt minul enam emotsioon nagu ei võtnud, nagu mina ei suutnud enam, et see sõpruskond on üks uusimaid tugigruppe, mis ma olen nagu, mis ma olen saanud. No rahvatants on korralik sport, aga mis on su teine lemmik sport? Kui jõusaali ja rahvatants või? Jah, siis kolmas. Kas sa tead vastust või? Mul tundub, et sa sõike, nii, mis see ma on? Ma juhin sind kuugele. Sa juhid, Või on need kaks sinu põhiarmastust? Need on ikka põhiarmastus, jah. Ja lõppkokkuvõttes ma proovisin ka joosta, tervitused minu isale, maratoni jooksmisele. Ma ei ole veel saanud sina peale. Polun antke mulle nõu, kuidas saada jooksuga sina peale. Nike Run Club Guided Runs. Ja, okay. Alusta rahulikult. Okei. Okay. Mina alustasin enda alusta rahulikult iga hommiku Türil koos ühe kaasnäitlejaga. Vabandust, muusikal toimub meile Türi linnas ja igaks juks. Jooksin 2 kilomeetrit. Ja no lihtsalt... Aga ära tee iga hommik. Tee alusta 2 korda nädalas. Sul on õigus. Võibolla ma olin mõjutatud ka kaasnäitlejast, kes oli mingi meeleme jooksma. Et nii tore oli nagu. Me tegime ümber järve jooksu hästi ilus ja kõik on ju. Siia maani üks põll valutab. Ja ma lihtsalt, ma lõpetasin jooksu ära. Pärast tussial oli tore olla. Et nagu, no, saad aru, et, noh, et sa oled nagu pingutanud ja keha on higine ja saab pesta ennast. Aga muidu, no ei salli. Ja, kas te ikka jutustasid jooksu ajal? Jaa. Okay. Ja jutustasime, rääkisime juttu, mingi ehk ta tegi ringe ümber minu, aga see oli nii tore, aga no ei saa, ma ei ütle, ma mitte kunagi ei saa, aga ma püüan, ma üritan saada sina peale jooksuga. Okei, okay, aga sina kui jõusaali hunt, mis on 3 kõige paremat harjutust, mida jõusaalis teha? Kükk on number 1 ja sõbrad, kükk on ju, on väga tore, aga mida madalamale, seda parem. Nii palju, ma nii palju näen seda, et pannakse meeletu mass kangi peale ja tehakse, minnakse 30 graadi alla. Vähenda raskust ja mine full squatti. See feeling, see tunne on hoopis teine. Ja mina olin seine, kes pani 80 kilo pani kangile ja tegi vaata neid 30 graadi seid. Ja mõtlesin, vau, 80 kilo on ju. Ja siis tuli minu ellu personaaltreener Chris Wallace oli mingi nii 40 kilo ja full alla ja see pani mind armastama kükkide tegemist. See nagu see amplituud on lihtsalt nagu on nagu täielik, et sa ei tee asju poolikult nagu. Ja seda ma olen kasvatanud ennast uuesti 65 peale, aga võt praegu pole üle selle veel saanud, sest ma tahan teha nagu täiesti alla. Et kükk siis õlg on väga hea treenida. Whatever military press. Ühesõnaga, proovige õlgu treenida, nii mõnus. Näite ette ka, kuidas see military press välja näeb. Ühesõnaga, military press, kaljad, paete, kangi siia peale, on ju, ja üles ja alla. Nii mõnus. Ja upright row, ehk siis vastupidine liigutus. On ju. Ja, kui keegi ei tea, mida jõusaalis teha ja sul pole raha personaaltreeneri jaoks, see on normaalne. Me hästi, mind hästi kurvaks teevad siukst, et võta endale personaaltreener. Aga see ju maksab. Ma saan aru, kui sul pole seda võimalust teha. Siis ma ütlen, et aga minge bodypumpi trenni. Ma ei tee nalja. Bodypump on täpselt see trenn, kus sul on 10 lugu ja iga looga võetakse üks lihas harjutus. No üks lihas grupp, mida nagu treenida. Ja ma olen näinud enda trennis inimesi, kes tulevad bodypumpi märkmikuga ja panevad kirja harjutusi, et viia need omakorda jõusaali. Et see... Tulge proovige bodypumpi, sa saab nii palju teada. Ja kui te tehniliselt olete segaduses, kuidas harjutusi teha, siis Sportland Akadeemias on meil nii Katrana Tenno kui teiste treenerite poolt väga ilusasti lahti seletatud, kuidas ka tehniliselt korrektselt neid asju teha. Ja ma ikkagi tahaks öelda, et tegelikult personaaltreener ei maksa nii palju. Asi on valikutes ja see, et kuidas sa oma kulutusi nagu suunad. Et minu arust väga häid personaaltreenerid on, kes teevad, ma ei tea, mis hinnad praegu 40 euri olen mina näinud, mis on täiesti nagu sükki ja see
pea ju iga kord temaga tegema , sa teedki endale harjutused temaga selgeks ja siis lähed teed ise . jah , ja siis võib-olla jälle , kui sa nagu 40 eurot maksad ära , teed selle trenni ära koos treeneriga , teed ise , tekib mingi hetk võib-olla mingi , kus sa tunned ennast veidikene nagu stuck , natuke võib-olla on igav , võib-olla tahaks uusi harjutusi . 40 on ju , et küsimus on sihuke , et kui sa lähed reede õhtul välja , palju sa siis jookide peale ja noh , vot me ja, räägime päris elust . nädalavahetusega läheb ikka . ja me räägime päris elust , on ju , et see on küsimus , et kas sa paned nüüd siis 60 eurot reede õhtul nagu väljaasoleku peale või sa paned selle jälle valikute küsimus , suhtumise küsimus , on ju . et seal on õigus , jah . rääkides valikutest , siis sa oled tegelikult läbi teinud ka päris korraliku kaalulanguse mingisugusel hetkel , et et mis olid need valikud , mida sa pidid siis tegema ? eks need toitumise valikud olid , noh , selles mõttes , et minu arust väga tugevalt algab sinu heaolu , sinu progress kehana sellest , mis köögis toimub . et sa võid ju nüsida jõusaalis seda trenni ja panna linnukese kirja , aga kui sa annad endale toitu , mis ei ole , mis täidab sind , okei , aga mis ei ole nagu tervislikult jätkusuutlik , mis ei ole selline , mis aitab su kehal olla terve ja anda sulle neid toitaineid , siis võime selle trenni , ma ei ütle , et nullida , aga sul ei ole seda alust , mille peale näiteks nagu lihast kasvatada , noh , kas saad aru , et kui sa sööd päevas asju , kus ei ole piisavalt proteiini , on ju , siis valku on teisisõnu , siis sul ei pruugi seal lihas sinna kasvatada , kus sa tahad , sa võid ju teha trenni niimoodi , et higi voolab ja raskused kasvavad , aga mingi hetk tuleb piir ette , sest et sa annad oma kehale toitained , mis ei toeta sinu tegu , nagu sinu nagu jõusaalis tegutsemist . et ma arvan , et kõik algas sellest , kui ma läksin MyFitnesse tööle administraatorina , Mustamäe MyFitness , tervitused , et kõik algas seal , sest sa olid ümbritsetud keskkonnaga , mis seda toetasid , aitasid seda saavutada . et mul olid seal kaastöötajad , administraatorid , kes olid juba ammu jõusaaliga sina peal , võtsid mind jõusaali kaasa , aitasid teha vastavaid valikuid , andsid mulle 24/7 nõu . Kui ma ütlesin neile , et kas nüüd see või see , siis ütles mulle see , noh et keskkonnavahetus , keskkonnavalik . ja lõppkokkuvõttes on see , et kui sa tunned , et sa tahad kas kaalu langetada või lihtsalt tunda ennast paremini enda kehas , siis vaata oma keskkond ka üle . kas see toetab sind , et koos on ikka lihtsam . ja ma ei räägi sellest , et te peate nüüd drastiliselt tegema hull elumuutusi päevapealt koos oma partneriga , et nüüd võtke tasa ja targu , muutke üks asi päevas , üks asi muutub nagu noh , et umbes , et asendage näiteks õhtune krõps porgandiga , et see ei tähenda seda , et nüüd drastiline ühe päeva , ega siis muud ei tule ka ühe päevaga ju . võta rahulikult , samm-sammult , aga vaata üle see keskkond , kus sa oled . et kui sind keskkond ei toimi , siis on üksiku hundina natukene nagu raske jääda õigele rajale või sinna , kus sa tahad olla nagu . keskkonna muutus ka , ma arvan . nii armast vasukese otsa , mingi joo . ma olen jah , sest me ise oleme siin küsinud väga palju küsimusi , aga sinu story oli ka nii populaarne , et ma tahaks ikkagi mõnele inimesele veel anda sõna õiguse küsida küsimusi . Küsimused ka . nii et fänni küsimused võtame ka siia lõppu . ja ma alustan kõige esimesest , mis on . Kas saate laulda tüki , oodates üht imet vaid sinu Encanto laul ? Encanto . Encanto . teate , mis on või ? Vabalt võiks , aga kas ma selle häälega ei tohi , aga tähendab , ma ei taha Encantot ära rikkuda teil selle häälega , aga Encanto . ütle , kes on Encanto ka inimestele , kes võib-olla ei tea ja miks nagu sa tema laul , seda peaksid laulma . ma andsin , minu üks suurimaid unistusi , kui ma olin alates 13 näiteks , kaks asja , mul tuleb pisar sinu selle peale , oli anda hääl Disney karakterile või kellelegi oma hääl ja teine mängida Sharpay'd muusikalis High School Musical . And this year has been absolutely amazing sellega , et Encanto on siis uus , kõige uusim Disney muusikal , vabandust , Disney film , mis tuli nüüd paar kuud tagasi välja kinodesse , see räägib Mirabel Madrigalist ,
kellel kõikidel tema perekonnas ja külas on mingi supervõime, kes oskab kuulda nagu mingit sosinaid kuskil kaugele või kes räägib loomadega või kõik, kes on rammult hästi tugev. Ja Mirabel oli see ainukene, kes ei saanud endale võlujõudu. Aga lõpuks tuleb seal kõik välja, et mis tema võlujõud on. Tema võlujõud oli see, kes ta... Räägid välja või? Ühesõnaga... Mina veel Margal oli üks väga eriline karakter ja mul oli võimalus talle hääl anda ja seal oli üks hästi, hästi ilus tema soololaul. Mis on võimalik kuulata YouTube'ist, by the way? Järgmine küsimus. Mm-hmm. Miks tegid endale väikse müüda taveeringu? Osso jutikas! Kes mind nii hästi teab? Ruta, jaa! Mm-hmm. Ja mul on väikse müüda taveering sellepärast, et ta hoiab karikakart. Tegelikult siin käes. Ja ma tegin selle oma vanaema auks. Minu vanaema kutsub mind väikseks müüks. Sellepärast, et mu karakter on väga sarnane. See on natukene šoke. Ulakus täis ja lähen ja möllan ja teen ja askeldan. Ja kohati ei huvita, mis mul, kui mul ei öeldakse, ma ikka lähen teen läbi müüri. Ja ma korrisin väiksena vanaemale kogu aeg karikakraid põllu pealt. Ja ma tegin selle väikse müü tema auks. Ja siuke. Nünju. Nii, järgmine küsimus Kraite poolt. Mis on sinu edasised sihid unistused muusikalide osas? Väga-väga tahaksin proovida nüüd meie Eesti noorte muusikliteatrist väljaspool mingit suuremat lava. Olgu see jällegist, olgu see mis iganes karakter, kas või mass, on ju. Aga lihtsalt, et mitte, et lahkun nüüd pidulikult meie teatrist ja lähen. Ei, lihtsalt, et näha seda protsessi, mis ei sarnane meie omaga. Et kui meie toome muusikil lavale 5 päevaga, niimoodi, et proovipäevad on 12 tundi pikad, siis ma tahan näha seda pikema perspektiivi nagu muusikil lavale toomist, kus tihti peal on see pool aastat või aasta. Ja kuidas see toimib? Ma arvan, et see on minu siuke soov. Et proovida teise teatri muusikale, ilma, et ma peaks lahkuma oma teatrist. Nii, järgmine küsimus. Mida nautisid kõige rohkem Sharpay mängimise juures? Mul on teile üli hea vastus. Nii. Saate kuulda, jah? Absoluutselt. Väga hea. Nii, mina läksin muusikli tegema arvamusega üli kehv suhtumine. Mis see Sharpay ära teha ei ole? Ta on lihtsalt üks payback. Ma olen mänginud Mari Libahundis ja ma olen siis see Sofia Marcella oli ka väga keeruline, on ju. Ma läksin veits niimoodi, Sharpay, lähen täidan oma unistust veitsen ja uskumatu, kuidas seda karakterit pidi leidma. Toon teile selle koha pealt hea näite, et kui Libahundis oli karakter Mari kahetahuline, üks tahk oli siuke, kes oli nii õnnetu, et Margustada ei taha. Teine oli siuke riukelik Tiina vastu, et sina hoia Margusest eemale, on ju. Ja siis, et on kaks tahku valikumb on, mis seenis on ju. Sharpay oli nagu jatsi mängimine. Sul on 6 täringut, igal täringul on 6 tahku ja siis tuleb seen ja sa veeretad neid täringuid. Et need emotsioonid käisid sellisest nagu nii kahju, kuni nagu lõugamisen, nagu ühesõnaga emotsiooni kulg oli nii metsik, et ma pidin seda karakterit leidma niimoodi, et ma nutsin lavast seal, et ma ei saa aru, mis sa mul tahad. Ma ei saa aru, mis sa teed sellest karakterist. Kõik näitlejad nägid, kuidas Janet hakkas nutma lava peal. Sellepärast, et lavas ütles mulle, et ma ei taha seda, ma tahan seda. Ja ma tundsin, et mul võeti baas alt ära. Mul võeti vundament ära ja ma hakkasin töinama. Olin mingi, minu karakter on läinud. Kes see Sharpay on? Et ma arvan, ma nautsin just seda Sharpay puhul, et ma pidin nii jõhkralt pingutama, et mängida pealt näha peibet, pealt näha inimest, kes on siuke... Ma lihtsalt olen staar, aga tegelikult see, mis seal all toimus, see jäämägi, vaata point, see, mis see Sharpayl nagu seal all pool, nagu seal jäämäes toimus, see oli hull leidmine. See, ma arvan, oli mu lemmik osa nagu. Kuulete, nüüd teil on läbi see, ma ei näinudki. Ja kelle ja tähendab, kelle viga see on, Kairi? No ma ei tea, ma ei saanud kutset, ma ei tea. Facebook oli täis, okei, ma ei hakka, Instagram oli ka täis. Facebookis ei jäi. Ja lullu. Nii, kuulge, noored, kas me teeme viimase soovituste nurga ka spindina? Absolutely. No nii, üks hetk, mida iga inimene võiks kogeda. Seda tunnet, et keegi väga-väga armastab sind. Armastust.
üks teos, mida võiks tarbida? Olgu see siis raamat, näidend, muusikal. Palun lugege ära raamat Pall tänava poisid. Ja öelge palun, kas te nutsite, kui nemes näke ära. Ei, tegelikult see ei olnud spoiler, sest et tegelikult Paldana poisid legendaarne on ju, aga lihtsalt see, kuidas see on kirjutatud, et lugege ära Paldana poisid ja kirjutage mulle, mis tunne valdas. Ma võin muusikale ka soovitada, aga ma alustan ikkagi sellest raamatust, et Paldana poisid, lugege ära. Ja üks koht, mida iga inimene võiks külastada. Ma võin olla hästi idülliline öelda, et koht, kus tunnen kodus, super, eks ole. Aga üks koht, mis päriselt võttis mind hingetuks, kui ma seal olin, oli... ma tean! Ma läksin ükskord kell 4 hommikul. Ma vanaema elab Kiidjärvel taevaskoja kõrval. Ja ma läksin hommikul kell 4 ükskord taevaskotta. Ja seal oli sõike sudu ja taevas oli sinine ja roosa. See oli, ja siis need kaljud, noh, need suured on ju. See oli müstiline. Palun käige ära kell 4 hommikul taevaskojas. Ja kui teil veel kanuumatk on ka kell 4 hommikul. Ma olen kogenud ka vihma käes, udu vihma käes kanuumatka taevaskoja nagu jah, taevaskojas. Ma arvan, et taevaskoda on üks koht, kus sa Eestimaa põhiselt võiksid ära käia. Ja eriti oleks, kui sa teeksid seda nagu Malbel suvehommikul kell 4. 0 inimest, ainult sina ja see uskumatu scenery, mis seal on. Ja kõiki ülejäänud inimesed, kes kuulasid podcasti ja tahtsid kindlasti sel suvel selle veel ära proovida. Ja teil on veel natuke aega, palun käige ära, võtke sõbrad või minge üksinda. Solo trip, super. Eestis. Väga hea algus. Nii on. Kuulge noored, kas me pakime ennast tänaseks kokku? On kõik või? Jah. Aeg on otsas või? Rääkisime algustest ja nüüd peame hakkama lõpetama. Nii palju on teiega veel rääkida. Aga aitäh teile. Ja ma loodan, et äkki keegi, kui vähemalt üks inimene, nagu ma ütlen ka, kui ma tulevikus saan päästa ühe noore hinge või mis iganes, kust nagu väga keerulisest olukorrast, siis ma olen väga õnnelik. Et kui üks inimene antud podcastist midagi sai, siis ma olen õnnelik. Ma olen 100% kindel, et siit sai väga palju. Mm. Et heitäh võimalusest. Aitäh, et tuli. Teistkordselt. Ja elekter on endiselt alles. Oh, wow. Universum ootaski lihtsalt mind. Jah, just nimelt. Nii et aitäh teile. Aitäh kuulad vaatajad, et võite taaskord meiega ja järgmise korrani. Bye! Sportland, Be First Podcast.